Ассалаумалейкум, кыргызелим, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Салам туугандар, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Привет. Салам, урматтуу достор. Кандайсыңар? Достор, 12-нчи серия менен чогуу сиздер үчүн сонун сюрприздер даярдап койдук. Ооба, биздин сүйүктүү көрөрмандарыбызга, көрүүчүлөрүбүзгө Ахра менен өнөктөшүбүз менен биргеликте бир жаңы конкурс уюштурганы чечтик. Ошондой эле шарттары өтө жөнөкөй, аны сериянын алдындагы комментарийлерден окусаңыздар болот. Ал эми белектер болсо жөнөкөй белектер эмес, абдан пайдалуу белектер. Унутпай айта кетели, бардык белектерди жеңүүчүлөр карантин бүткөн соң алып кетсе болот. Ал эми тилекке каршы ушул серия менен биздин кошуна тандабайттын биринчи сезону аягына келип жетти. Ал эми дагы серияларды тартсын десеңер анда ой пикирлерди калтыргыла. Көптөгөн кандай болсун десеңер да ой пикирлерин калтыргыла. Биз болсо обязательно тартабыз силер үчүн. Албетте, албетте, биз баарыңыздарга аманчылык каалайбыз. Ар бир үйдө ден соолук, береке, ынтымак, тынчтык болсун. Колуңар бат-баттан жуугула, маска тагынгыла, эшикке чыкпагыла таптакыр. Биз бул оорууну утканы калдык, жеңгени калдык баарыбыз чогу. А сиздерге көңүлдүү көрүүнү каалайбыз. Мека жок, чын эле жашай албаймы? Бүгүн да сабак барган жоксуңбу? Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, тиги көптөгөн кулинардык конкурстарды уткам. Алып койдуңар беле. Мейлиңиздер макул. Алло. Жана объявление боюнча чалаттым эле. Бул эмне болгон организация? Мектептеги столовая боебу? Хорошо, хорошо. Негизи айлыгыңар канча? Макул, мен ойлонуп көрөйүн анан кайрыча. Жумуш боюнча чалатасыңбы? Эмне варианттар жок экенби? Варианттар жок. Мен тиги ушунчалык авторитеттүү экенин билген эмесмин. Ким? Макай Эшекович. Мен Назирага айтып койдум. Балким сүйлөшүп берет. Все-таки как-никак будущий аялы го. Мамаша. Ал жөнүндө айтпачыбы? Нуржан. Жок дедиңби, жок? Ой, анын чече албайт. Ой, точно сүйлөшүп берет. Тем более чечкенде деле аяка баргым келген жок мен кайра. Кайра бармак белем аяка. Жаным, табасың да. Азыр биз апаңарга сюрприз кылабыз, э? Так.
кофе в постель деп койду. Раз. Мейлич. Кружка. Бул жакта болсо чай, чай эмес, биздики кофе. Кызым. Кандайсың? Эмне көрүп аттың эле? Мелодрама көрүп аткамакчымын. Сабакка барган жоксуңбу? Что-то башым ооруп барган жокмун. Жүрү, чай ич эле. Жок, өзүңүз ичериңиз, мен азыр ваннага кирип чайынчы. Адамга да адам керек, бул керме. Жон казан, көп келек, тоюн болсо бир пакет. Сага жаңы машинаш керек экен э, жаным? Ой, ма, тажатып ийди, тасысканы чыгарып ийди. Оталбайт кейде. Керек убактачы. Көз, рассрочка болобу, кредит болобу, бир машина карап койгойлубу. Буюрса, акча жакшы эле түшүп атат, анан бат эле утулуп коебуз. Качан? Эртең бир күнү карап келели э? Мейли? Жүрү жаным. Пакетти ала аласың. Достор, менин карманым сериалда белек алганды жакшы көрөт. Бул сага. Рахмат, жаным. Негизи эле айымдар белек алганды жакшы көрөбүз. Ал эми биздин башкы демөрчүбүз Елизавета курулуш компаниясы сиздер үчүн сонун белектер деп койду. Эгерде силер Елизавета курулуш компаниясынан 3 бөлмөлүү батир алсаңар, турмуш тиричилик техникасы белекке берилет. Кыялыңыздагы үйдү Елизавета үйлөрүнөн алыңыздар. Шашылгыла, күндөн күнгө батирлердин саны азайууда. Сенсиңби? Мен. Анан башка бирөөлөрдүн күйлөрүнө жазган хоббиби? Биринчиден менин аял бар экен билген эмесмин. Билген эмесмин. Ошого ишенем деп атасыңбы? Ишенбей эле кой. Мен деле биринчи жолу укканда ишенген эмесмин. Бул эмне? Белек. Татнакай, шеф-повар, романтик жигитти. Билет болушум керек. Мен Абайдын аялы бар экенин билгенде, аны менен сүйлөшпөй калгам. Сүйлөшпөй калгам, бирок жазып аткам. Коллекцияга улап. Абай өкөңөр бактылуу болгула. Биз бири-бирибизди сүйөбүз.
Кандай? Клиенттерин көп кенен, аны? Бұйырса көп жазылатыт. Еме бір жардамчы алып қойсоқ. Жақшы алатылы. Неге? Ем телефондарға жетпей алатпайым ба? Қолынан еште келіп, туфта жазайтай. Жолыш. Не жейсің? Любойна салар ейін, а? Давай. Мақыл жаным. Бұл кіші сізге кім болды? А, жолдашым. Жолдашым? Аха. Айдаушыңыз емес пе? Еме айдаушы болып іштейді, бірақ жолдашым, да? Странно. Өткен дүлесті айуай жаманда отқан ұшыл кіші. Жолдашым ба? Жоқ, жолдашыңыз ба? Оға. Үшін айуай жаманда отқан болды шы. Оруғанда манайыз жоқ болуд. Анан апауыз звездочка карандаш берет. Ингаляцию. Ингаляцию. Ингаляция үчін звездочка бальзамы нақта эфир майларынан жасалған. Женгіл дарлы жана көп қолдону үчін звездочка ингаляторы. Терең демал, дарлан, денсаулықты бол. Ингаляцию. Го отурбайлы очи, братан. Не, машинында айвайлы очи. Очи. Очи кетесін өзділі. Қатты болмасты. Е, қандай жаңа таксист афиристі? Е, самолет? Е, қандай, жома. Жома? Жома емес. Жомарт. Ой, чай. Е, мұрдағыда жома таксист емес мен. Самолекім. Мен азыр жомарт бизнесмен мен. Аялың қолауында ништя кішті отсың, е? Ту, ей, гүлесіңір, ей, гүлесіңір. От, көресіңір ол. Е, күш күнде мұй атамен жап жаңы машинамен келіп қаламын. Қай чай. Нағы Зайт не бербейді ана не? Қалып біле үшін не? Неме мелдеш шеген? 10 мінге. 10 мін? Ова. Е, сенде анда ақша жоқ ұмай? Е, өзің зайт не теп отасын көрінің? Давай мелдеш өзің. Мон, біл қойшы. Точно ай? Точно, точно. Ова, давай. Давай. Демек, ұшындай идея мінен, мейрім мінен елдешейіндіген екенсің дай, е? Фантазияңа береке. Браво! Сен мағазырды әлі жақпайсың. Бірок менің қызым сені сүйет, ошандықтан келі отырам бұл жерге. Мен да мерімді сүйем. Мен да мерімді сүйем. Сүйсеңіз сасып жата бермей бірін ірсе қылбайсың ба? Мен чалдым аға. Телефонды албай жастам тақыр жоп ербе қойды. Алғаш рет мен сілерге қаршы олып жүргенді, еч қачан мен алдаваған қызым маға қалбайта баштады. Алмаға жабышып, бұтыма жығылып, менің мақұлдығымды алған. А сен бір жолы шалып қойу, екі жолы жазып қойу, анан отырып қалдың ба? Жоқ. Жоқ. Өкөз бірінші танышқан күнден баштап еле сен маға жақпай қалғаның себебін білесің бе? Ой, білем ал жөнді. Жұмышым анша емес. Ақчам жоқ. Үй білем бай емес. Ұшын үшін мен жақтырбайсызды. Әділет, сен мені жақшы білмей тұрбайсың ба? Сен өзің өзің ішенбейсің. Ай өзің өзі ішенбеген адам емне болады? Мерімнің атасы тошындай болды. Түмелі өкіңір копия. Башына бір қиыншылық іш жүрсі болды. Өзің өзі батып кетіп, ойлары тетігі бұлыттарда. Амындай адамдарды кімдеп қойып білесің бе? Эгоист. Қызым кішіні кезінде әлі ажырасып кеткенбіз. Ем алғайда? Жоқ, мен өкінбеймін. Мен ансыз тілі жашап келгемін, жашайда берем. Құдайға шүгір. Бірақ сен мейірімдің атасын аябай оқшош болғының менен қызым тап тақырмаға оқшош емес. Ал сені сүйет. Сенсіз жашай албайды. Қанша жолы түшіндірдім, тақыр түшінбей қойды. Мен өзім... Қысқасы...
менің қызымдың үйде үйлеп жатқанын көрім келмейді. Апа, кешіріп қойыңызшы мені. Қайталанбайды мұнда екінші. Тамен кешігесің бе? Жоқ. Тура қыласың, чекпеген. Официант. Менде бір идея бар. Келіп қалдың, сәті қарған жоқсың. Барды. Әйеме шыққаны? Папамды қына қалдырып қойдым. Неге? Біз өкө өз болу өлі деп. Давай, давай. Сен білші өлем мұ ондай просто өлі нәрселер менен? Шыдай өр жазасы олады кен. Қана, көрі өнші. Жәп көрсәм жәнім, лишіні рейсіп. Жақты ұл? Соң болып тұр. Рахмат. Конечно, сен ең мұқты поварсыңды. Барына деді шесік. Нем, ең мұқты мәсім дәмін, пока что жұмышым жоқта. Ничего. Тауылады. Ұш күтокту асен тауасын. Бір сұра бар. Айтыр. Саға мне жетішпей аттылы. Жұмышың бар. Балаң бар. Татына қай аялың бар. Тағы мне керек. Не дұртасың? Не олды саған? Мен Мира мен жолықтым. Барым білем. Қайсы Мира? Не олғым Мира? Сен өзің білесің да. Кім ал? Павари қалы, жа официант қалы. Ой, ал жөнеле... Емі олып қалды баяқты? Түшінбесті көлі олып қалды жан? Білесің қой көп кіші мені жақшы көрі өрбейді. Мен барын білем, абай. Барын түшінім. Диана, келсің? Сөйші өзімді. Адамдай ол сөйші өлі шығын. Қапқайықтан ұшақтарға дейшен өресің. Емірчікті мен алып кетем. Апамды қына пақа жашап тұрағыз. Диана дей. Ұқсаң ем, да қансамындай. Адамдай ол сөйші өлі шығын. Нелі олатасың ем? Квартираны бүлі өз. Сөйтеке қақ-никак совместно нажыты. Немге айты отам мен сағай? Диана! Диан! Жоғалаға! Дәрген! Бары жақшы деп болыңызым. Идеальный семья бұл. Мен саған идеальный семья! Мауы! Мен саған! Дәрген! Жоғалаға! Қарайшы! Диана! Қарайшы! Мен саған! Диана! Диана! Ух, чем? Все, мен түшіндімді отпаймын, түшіндім. Кел, еттен мұндай. Башусты сергетті оның сөйлеші өз адамшы. Диана, дейм.
Жанал ушинтип кетти. Келем, кир. Диана. Эч ким жок кой? Лагман жейсиң да, э? Жирный, уйгурский, сочный, мощный. Не олды? Не настроение жок? Жумуш бүттү. Кандайча бүттү анан? Клиенттер жок. Эртеңки клиенттер дагы отказ берди. Кандайча клиент жок? Жанар эле толтура албайсызбы эми аякта? Эртең салонду жабабыз. Үйдө калган каткан акчанын баарын арендага төгөбүз. И все. Койсоң, түшүндүрсөң, эмне болуп кетти, эмне урушуп кеттиңби аталар менен? Бир такси жамандап койуптур. Мында эмне болгон такси экен ал? Жаман сулуш неме кой? Кандай сулуш такси болду экен, э? Ким экен ал? Ким экен? Мен таксистер бар билем мен. Берчи номерин. Номеринди коюп тиги. Табаман бат эле. Өкөздөм мен. Билесиң го? Жомарт. Таксистин бар эле бүт бар тең ушундай болот, бүт бар тең ушунчу. Мен любойун таба алам мен эртең эле өкөздүм. Маяк алып келип туруп сен алдыңа тизилип келсеңби? Жоома. Мен кечир койчу. Кечиресиң. Чака. Мен арсам. Мен арсам да отам. Кечир койчу мени, май. Мындай алып кетерин билген жокмун да мен. Мен корктум чынды, сен деген момча болуп иштеп атсаң анан бир жуманын ичинде эле көп акча алып келип атсаң мен коркуп кеттим чын. Мен чыдап кетет экен да анан карабай коет деп. Кечирип койчу. Чакарын. Мен арсам. Ушундай сулуш күйөөң бар ага. Кечир койчу мен. Эми коркуп кеттим деп атпаймынбы мый? Мен кечир койчу. Кечирдиңби? Кечирип атасың, э? Мына күлүп атасың. Күлүп атасың. Эмне күлүп аткансың сен? Чын эле, акча көп таап атсаң. Сен эмне кылам? Тамаша. Эртең менен жеткирип турган айдоочу болсун, э? Айтып атпаймынбы, керегим келет мен. Кечирдиңби? Эмне? Кечирдиңби? Эми айт, бул кечирдим деп. Лагман берем. Менин акчама. Кечирдиңби? Болду, эми кечирдим да. Бирок эме клиенттериң бар да э сенин, э? Жумушуң уланатабы? Эмне мындай? Бар, э, клиенттериң, э? Бар жакшы да турабы? Эде отом. Тур, бас тамак жеч. Thank you.
үйге қош келіпсің. Бияқтың кухнясы айвай жақшы деп оққам. Келе ғой. Мам, мен сізге бір нәрсе айтайын дегім. Сен бір нәрсе жеп ал, андан кейін сөйлесеміз. Мақұл ба? Просто айвай важный нәрсе болчу. Мен да саған бір айвай важный нәрсе айтайын дегім. Ой, қызым, мен срочно отсяққа барып келе қалайыншы, анан сөйлесеміз. Кешір қойшы мені. Мен саға айтайын деген болшы мұн. Сен мен сіз... Екі сөзді қошып сөйле алатын ине сақтыр. Мен сен сіз... Неч кем мушташ көргөн эмес. Эм школда болгон, бито ансы да утулуп калган. Жан. Ау. Экинчи кайта албайбы? Жок. Сөз берем. Сауын кеттім. Мен дағы. Жан. Ол? Бүгінгі ұрдачы свадбадағы би дестіп кеттім. Ошо орға би қойып билегенбіз. Ошо, ошон үшін қойғым дайырды. Би есімде? Есімде? Давай ошоны билегіз. Қойшы жаным, отыр өрелші мұндай ле. Пожалуйста. Жуатым мен өзім. Ем, как раз жуынып екоз билегіз. Музыка жоғыры билегерес бе? Ладно. Так, бери. А, был бетке? Раз. Раз, два, три. Раз. И нет, она мундай. И мы? Ла-ла-ла. Нет, не пал тұрсы. Топ-топ-топ-топ-топ. На. Берек тұрсын? Гел. Бир. Эки. О, мынаки. Чан. Оу. Менден саға жаңылық бар. Thank you.
Қандайсыңар? Қандай жома? Ой, қандайсың қошына? Не көз, жараш алдыңар ба? Еме көз, жоғыш дейбіз. А, ой. Диана менеджер? Ова. Мені жегірмес бе? Еп, сен мені жейсің ба? Бұл деген сен инстарына жамандап жүрген. Зато бұл сені вжығу жамандаған. Әме қара пиар, тоже пиар. Мұны кем айтты саға? Ешкім айтқан жоқ, кітептен оқыдым. Бизнес болған ойын, әме кітеп оқыш керек. Қарапқасының май мамақты саңырын бауыз. Шума керіп оқылар. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.